Lieve mensen, granmorgu, mi e bali ala den sama odi. Den sama fu wan Maawina den e pina. Den sama fu wan Tabiki den e pina. Den sama fu wan Godolo, Puketi, Malobi, Kementi, Saaye, Benanu den e pina. Den sama fu wan Saamaka liba, komoto na Atyoni, langa langa gwe te na Langu Kayana, den sama e pina. Wan pikin bata gasbom, gascilinder, na 600 SRD. 1 liter gasoline na 100 SRD a tapusei. Wan dyogo parbo bii na 100, bijna 200 SRD a e kosi nownow. Wan gaan bata soft, son presi na 250 SRD. Wan saka aleisi, a pikin saka aleisi, son presi na bijna 2000 SRD. San wi e bai na Paramaribo 500 SRD. Lieve mensen, dan un abi ABOP a ini regering anga negen DNA-leden. ABOP abi feifi ministers. ABOP abi feifi ministeries. ABOP abi ala den belangrijk post, ABOP abi. DNA-voorzitter, VP post anga omen taa post den man abi. Ma san den man e du, a soso wooko gowtu, denki gowtu, wooko gowtu, ma fu bestuur a kondre, den man no e du a sani dati. Te wan sama siki, te yu yeepi a sama, te wan pikin siki, te yu yeepi a pikin, na wan bun sani de dape. Ma a sani dati no wani taki yu bun fu tii kondee. A sani dati no wani taki yu bun fu toon president. Seeka a kondee meke wi si, a dati na a sani di wi wani si. Seeka binnenland meke wi si. Ala den sama fu Maawina dati sei stem gi ABOP, stem gi Bravo. Ala den tu zetels fu Marowijne go na Bravo, ABOP. Ala den zetels fu Marowijne. Marowijne abi dii zetels, NDP fende wan, ABOP fende tu. Ne toch den man disi no man du noti, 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 noti gi Marowijne. Den no man seeka neks gi Marowijne. A te sama e taki da den man ati e boon. We mi, baa Milanda, mi nái feele den man ya, èn mi de ya fu taki gi a volk. Mi de ya fu yeepi a volk fu taki. Bika den sama fu mi e dede anga pina na Marowijne, den e dede anga pina na Saamaka liyo. Ma u abi wantu redimusu a ini den man di nái wani sama taki. Den redimusu dati e dyompo e piki te yu e taki a tuu. Mensen, nownow den prijs a tapusei a Marowijne, den hei te a á bun fu taki. Den sama e dede anga pina. Mongo dape seefi, son fu den sama na kee den e kee. Albina dape seefi, son fu den sama na kee den e kee. Da den sama disi abi deki-ati e taki den abi kownu. Den sama disi abi deki-ati taki den abi kownu. Meke den komoto a mi tapu ya anga den kakalasi wisiwasi kownu. Di no man du noti, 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 noti gi tapusei. No man du noti, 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 noti gi Marowijne, Tampanawoni. A soso wooko gowtu, suku moni. A pasa 40 jaar kaba di a man disi e wooko gowtu, e suku gowtu, e puu udu, e sende go a buitenland, e seri udu. Da te yu yeepi wan siki pikin of te yu yeepi wan siki sama, a no wan gaan sani yu du dape, na wan bun sani yu du, ma a no wan gaan sani. Èn dati no wani taki yu bun fu toon president. Bika yu á bun fu toon president. O langa yu de kaba na makti? A 4 yali kaba nownow. O ten yu kon hori wan vergadering kaba, wan speech fu taki anga a volk, fu soi a volk san na yu gave, fu soi a volk san yu man? Ná wan fu den DNA-leden fu ABOP nái du a sani dati. Alamala mofu plak tapu. Da den sama fu wi e dede anga pina, baala. Den sama fu wi e dede anga pina na Marowijne. Mi ben bali wi dati den man ya o pina wi. Mi ben soi u dati den man ya e pina wi, o pina wi. ABOP, Bravo, a man ya a no bunbun libisama. A man ya na sama. A man ya, Gadu seni a man kon a goontapu ya a Saanan ya fu kon pina sama, fu kon pina busikondee. I sabi di Afiikan di be e seli baakaman fosi gi den bakaa. A dati na Bravo. Ma a man ya ogii, a erg moo di Afiikan di be e seri den baakaman. A no den Hindustani e pina den baakaman, a no den kuli e pina baakaman. Na Bravo, na a man dati na a ogii. Sama tyai ala den man go poti na stuwmeer, e pori e vernietig stuwmeer? Sama tyai ala den man go poti a Lawa? Sama tyai ala den man go poti na Abrasei fu Maripasoula, dape e vernietig a hii busi? Sama e du den sani dati? Na Bravo e terroriseer, e vernietig a hii busi fu unu. Na a man dati, a no taa sama. Na a man e terroriseer, e vernietig a watra. Go luku Mama Ndyuka, fa Mama Ndyuka tan. Go luku Binnenland Marowijne fa a tan. Busikondee sama, mi di e taki anga u ya, mi a lala Ndyuka sama, busikondee sama. A man di den e kai Bravo dya, a man disi no lobi wi, a man na soso en saka a e suku, soso en saka a e luku. A tyai yeepi wan siki pikin wan leisi ofu a yeepi wan siki sama wan leisi, da a e opo borsu taki a yeepi sama. Èn da den don sama fu a kondee ya, a no alamala, da den no abi ai e si dati na politiek a man e meke anga a sani dati. I sabi omeni miljoenen a man ya e puu ondro a doti fu unu teke? I sabi omeni miljoenen a man e puu uit a busi anga den udu di den e kapu e sende go a buitenland? Da te i yeepi wan siki pikin wan leisi, ofu wan siki sama, da na bigi sani i du? A no bigi sani i du dape. Na wan bun sani i du, ma a no wan bigi sani i du dape. Bika na miljoenen yu e puru uit a liba, na miljoenen yu e puru uit a busi fu Saanan. Èn yu á e pai no wan koprosensi belasting yu á e pai. No wan koprosensi belasting yu á e pai. Dus te i puru wan 10.000 dala ofu wan 5.000 dala, yeepi wan siki sama ofu yeepi wan siki frow ofu wan siki man, a no wan bigi sani i du dape. Want fu a vernietig di yu e vernietig a natuur anga a busi, da a moni de na lawlaw sani san i du dape. A lawlaw sani san i du dape. Yu anga den man fi yu, un mu tii a kondee meke un si. Un seeka a kondee, un tii a kondee meke un si. Ma ala sama o si kaba taki yu á poi du neks, yu á poi seeka a kondee, yu á poi tii a kondee. En daarom den man fu BEP, Da Sabina anga Dikan. Da Sabina anga Dikan. Den man ya na soso feeleman den man e poti a den peesi. Soso feeleman den man ya e poti a den post dape na BEP. Dikan anga Sabina. A soso feeleman den man ya e poti. Winston Lamé, a dei di yu o kon soi mi wan sani, yu o yere mi anga yu. A dei di yu o kon soi mi wan sani, yu o yere mi anga yu. A Sabina mu bigin bali yu. Bika yu na wan fu den feeleman tu di noiti yu á e kon taki wan sani. Yu e kibii, a te laatste moment da yu o kon soi fesi. A dei di wan fu den man disi wani, meke den kon soi mi wan sani. Te den weli den kamisa, meke den kon soi mi wan sani. A den man ya booko BEP poti go a tu zetels. A partij ya no be mu e fende tu zetels. Ma na a feele di de a ini den man ya sikin, Dikan anga Sabina. Na a feele di de a ini den man ya sikin. Den man nái poti den juiste man a den juiste peesi. Te mi luku a kieslijst, a lijst fu 2020 di den man disi, den man poti soso onbekend sama, den man go teke poti tapu lijst. Feele sama. Noiti den e kon taki wan sani. A fasi fa Miranda e taki ya, meke wan fu den kon taki so meke mi yee. Dikan anga Sabina seefi nái durf fu kon taki so. Ná wan fu den, Winston Lamé, ala den man fu BEP dape. Ala den man e feele, Miranda taki so. Daarom bun furu fu den man ya mi no man sidon taki politiek sani anga den man. Bika den man na feeleman. A Bravo e pina Binnenland, na Bravo e pina Brokopondo. Na a man ya e pina busikondee, Bravo. Un kon taki enke manengee meke mi yee no. Kaba taki, un tan bun, ciao.